Алтуон сыллартан саҕалаан бу Күбээдик алаас нэлэмэн хонуутунан туруору быллаардарынан тыатын саҕатынан хас эмэ сүүһүнэн оҕо аймах, дьон-сэргэ хайыһардаан аастаҕа. Улуус, республика таһымнаах күрэхтэр үрдүк таһымҥа ыытыллаллар. Быйылгыттан манна сылы эргиччи дьарыгы быспат сыаллаах тренер Софрон Росин көҕүлээһининэн оҕолор иттэр, хайыһар уурар тутуулара баар буолла. Аллараа этээс оттон кини буолана сылаас буолар. Ийэтэ онно кэлэннэр оҕолор таҥастарын уларыттаан бачыыҥкаларын хайаннарын бачыыҥкатын кэтэн эҥиннээн сүүрэргэ арыый чэпчэкитик бараллар. Онтон тиритэн кэлэн хайан бараннар манна ылаас таҥастан хайаннаҕына кэтиэхтээхтэр уонна иккиһинэн бу иккис этээс буоллаҕына бу мантан туран комментарий туох баар бүтүннүү мантан көстөр. Ону мантан көрөн туран дьэ кини бардан комментарийдыы туруохтаах. Игидэй оскуолата улууска хайыһар сбордарын ыытар тирэх пуунунан буолар. Ол эрэн материальнай-техническэй база ситэтэ суоҕуттан оҕолор кыһыҥҥы кэмнэргэ анал станоктарга эрэ илиилэрин хахтаран эрчийэллэр. Бэл, хаарынан манеж оҥостон дьарыктарын ыыталлар. Өр кэмнээх туруорсуу оннуттан хамсаан, саҥа оскуоланы кытта сэргэстэһэ сотору кэминэн саҥа тутуу дьэндэйиэ. Манежпы былаана уопсай уһуна 105 метрэ, уонна 100 метрэ кэтиттээх буолар. Уопсайа төгүрүччү бурдук эргийэн кэллэхтэринэ 300 метрэни барар буолар. Хайынын тугунан роликовай хайыһарынан дьарыктаныахтаахтар. Онтон уже тымныйда даҕаны, хаар түстэ даҕаны, иһирдьэ уже хаарынан сүүрүөхтээхтэр хайыһарынан. Хайыһар спорда Игидэс сиригэр бэрт өрдөөҥүттэн силис тарпыта. Ол да иһин буолуо, тирэх киин быһыытынан сыллата араас хабааннаах күрэхтэһии ыытыллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Онон анал дьарыктыыр сир тутуллара олох ирдэбилэ буоллаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.